Česte baraja. Ko sam ja? Ma niko ba. Sam jedan debeli glavonja ba. Koji će disovat Nunija. Sad se pitate štoš pa disovat Nunija? Pa zato, pa je njegova ekipa sa Discorda sere. Nuni, brate, sere. Znaš, smijavate nešto vi moje rime, nešto ba kurčite se ba. Ne volim ja drame ba, ali eto idemo se dramiti. Dramit će neko koji niko i ništa, brate. Pa da krenemo. Nunara, ljubite, braca. Tu praćela u frizuricu, ba. Ljubim te bez ovog zuba. Zato je sudbina jebena tupa, ba. Ako ovo ikad vidiš, pošalj mi kis. Evo, brate, di samo Nunija, jebi ga. Hoće da vozi Maseratija, ne možeš, brate, ništa da voziš. Po klipovima se, brate, mnogo kurčiš. Ovo je, brate, freestyle diss. Jebi ga, tako to ide, bruda moj. Ko te disa, pa MC Bejta, što ga, brate? MC Bejta disa, ne znam. Malo mi je pozlo, zato je neke kapi, brate, prelo. Ja sam MC Bejta, došao sam sa posla, kako je, brate, šteta? Jesse ba Nuni, šta se više bolan kurčiš? Nije ovo distrek, ovo je, brate, upravljanje rap. Dižeš micem sija na nebo, kažem, brate, ko vas obodvojicu jebo. Pa jebat ću vas ja, MC Bejta iz jebenog undergrounda, meni rime same dolaze, meni stihovi iz glave prolaze. Nemoj da mi se mnogo kurčiš, zato, brate, mnogo se hvališ, ideš na Ome TV, samo tražiš neke jebene pičke, izbjegavaš fanove, oni te gledaju, oni tebi pare, brate, štekaju, šta ba, snimaš neke klipove, počeo se imitirati baku, praseta, žalosno je, ali ne ide ti, brate, nema pregleda, propala je tragedija, šta se kurčite, ti Team Lens, brate, to je jebeno fence. Ja sam MC Bejta, MC momak iz jebenoga grada, nije meni, brate, jebena je strada, gledao sam talent show, nemate vi, brate, blage vezi, nisam u muzici, ali to je bez vezi. Šta se, brate, brukaš, šta, brate, kukaš, hoćeš preglede, ne može, hoćeš milion, ne može, hoćeš svega, brate, ma ne može, trebaš pokazat pravu tu ljubav, ja, brate, nisam toliko tupav, konto sam da si dobar lik, ali zajebao sam se, to je, brate, shit. Vidim, na Discordu je litu, jebi ga, pušite mi svi zajedno kitu. Isterali su me tamo, ali jebi ga, ide sve, brate, lagano. Bukvalno ja sam sam izašao, počeo je kurčenje, sve sam, brate, prošao. Vidim, taj jebeni hejt, jebi ga, nećemo, brate, na dejt.